Cześć! W dzisiejszym odcinku będę mówić o oczach welonów, a także przyjrzymy się kilku odmianom welonek teleskopowych. Żeby lepiej zrozumieć teleskopy, przyjrzymy się teraz odmianom oczu welonów. Po pierwsze, oczy mogą być normalne, płaskie, czyli takie jak ma większość gatunków dzikich ryb. Dobrym przykładem takich oczu jest mój ryukin. Kiedy widziany z góry, ma te oczy zupełnie płaskie, nie wyróżniające się od reszty głowy. Niektórzy kolekcjonerzy cenią sobie tak zwane button eyes, czyli oczy guzikowe, które są całkowicie czarne. I takie oczy właśnie miał mój pieszczotliwie nazywany karpik Goldie. Drugim rodzajem oczu to oczy niebowida. To bardzo wystające oczy, w dodatku skierowane ku górze. Zresztą nazwa niebowid właśnie wskazuje na to, że patrzą w niebo. I legenda głosi, że cesarz chiński, przechadzając się po swoich pięknych ogrodach i doglądając oczek wodnych, zażądał, żeby stworzyć mu rybę, która będzie na niego patrzyła. Oczywiście tutaj przykład bonbon. No i w końcu wyróżniamy też oczy teleskopowe. Odmian rodzajów oczu teleskopowych jest tak dużo, że jest to materiał na kolejny film. I szczerze mówiąc, nie chcę Was zanudzać i podawać szczegóły dotyczące każdej z tych odmiany, dlatego że niektóre z nich są już niespotykane albo są bardzo rzadkie. Najbardziej popularne są kuliste teleskopowe oczy. Ma je większość odmian teleskopów, nawet te, które są dopiero niedawno powstałe, takie jak oranda czerwony kapturek w opcji teleskopowej. Inne rodzaje to oczy jajowate. One są troszeczkę dłuższe od tych kulistych. Są też oczy pomarszczone, stożkowe, jabłkowe, podobne do szerokiej fasoli czy do liczydła. Również takie z dodatkowym workiem z płynem, cynobrowe oraz nazwa nieokreślona, nazywana czasami oczami winogronowymi, ale też bardzo rzadka. Tutaj macie zdjęcia. A teraz krótko o odmianach teleskopów. Po pierwsze, Moore. Angielska nazwa czarnego teleskopa to Blackmore Telescope. Samo słowo Moore znaczy czarny, ale to nie oznacza, że występują tylko w tej odmianie kolorystycznej. Moory zyskują swoją popularność i nie zawsze występują w kolorze czarnym. Niektóre czarne mogą zmieniać kolor, na przykład na pomarańczowy, ale też są sztucznie oczywiście tworzone różne inne warianty kolorystyczne. Innym wariantem tej rasy jest Broad-tail Moor, czyli Moor z szerokim, rozłożystym ogonem. Jest to sztucznie wytworzona rasa, jak zresztą większość, która powstała na potrzeby wystaw, czy też właśnie showów, i to jest rasa brytyjska. Ta rasa ma szerokie, rozłożyste płetwy, włączając w tą płetwę ogonową, zupełnie jak brytyjski Veiltail. Numer 2. Demekin. To bardzo interesująca rasa. Powstała ona z połączenia ryukina i teleskopa. Tak naprawdę Demekin to nazwa pochodząca z Japonii i ogólnie oznacza teleskopy. I też tutaj właśnie są spory, czy uznawać Demekina jako oddzielną rasę, czy po prostu, czy nie. Ale według najnowszych klasyfikacji to, co oddziela Demekina od innych teleskopów, jest ten charakterystyczny ryukinowy garbik. Rybki wyglądają śmiesznie, bo mają bardzo zbitą budowę, zupełnie wyglądają jak rukiny, ale właśnie mają ciekawe, bardzo wystające i bardzo dobrze zaznaczone oczy teleskopowe. Przez tą swoją budowę niestety są poddatne na problemy z pęcherzem pławnym. Numer 3. Butterfly Telescope. To jest teleskop w odmianie z ogonem w kształcie motyla. Nie wszyscy również uznają go za oddzielną rasę, dlatego że ten kształt ogona może być spotykany też u innych gatunków, np. u orand czy nawet u demekinów. Natomiast kilka poważnych publikacji ostatnio uznało go jako oddzielną rasę. Jego piękny i rozłożysty ogon oczywiście najlepiej jest podziwiać patrząc z góry, ale samych ogonów w kształcie motyla może być też wiele różnych rodzajów i będę o tym mówić więcej przy zajmowaniu się ogonami i ich typami. Najczęściej spotykanym, a może nawet najbardziej pożądanym typem Butterfly Telescope jest kolor panda, który jest trochę niewdzięczny, dlatego że kupujemy pandę, a po czasie okazuje się, że może zmienić kolor.
Oczywiście te welonki z ogonem motyla występują w przeróżnych kolorach. Tutaj macie kilka przykładów. Po czwarte, inne. To wszelkie inne typy i połączenia, kiedy standardowy gatunek ma oczy w wariancie teleskopowym. Mogą być takie orandy, mogą być takie, ostatnio widziałam orandy czerwony kapturek w wersji teleskopowej. Mogą to też być perłołuski, których mi zresztą strasznie szkoda, bo perłołuski, jak wiecie, już są bardzo skrzywdzone przez los, przez swoją skompresowaną budowę i upodabnianie ich do piłki ping-pongowej, a do tego jeszcze dodawanie jej niepełnosprawności w stylu oczu teleskopowych, to wydaje mi się, że to już jest za dużo. Widzę, że w Polsce teleskopy też cieszą się dużą popularnością, także podzielcie się w komentarzach, jakie macie teleskopy i jak mają na imię. A teraz nie byłabym sobą, gdybym o tym nie powiedziała. Każdy właściciel, który ma teleskopa, musi się przede wszystkim skupić na tym, jaki ma wystrój akwarium i czy jest dla niego odpowiedni. Oczy teleskopów są bardzo wrażliwe, tak samo jak oczy niebowitów, i bardzo łatwo jest je uszkodzić. Dlatego musimy pamiętać o doborze ozdób do akwarium i właściwie powinno być jak najbardziej minimalistyczne, jak się da. Na pewno w akwarium nie powinny się znajdować żadne ozdoby, które mają ostre brzegi, ale też właściwie nawet zwykłe zameczki czy kamienie, które są wystające, mogą też uszkodzić oko, gdyż ryba niedobrze widzi i może po prostu płynąć, zahaczyć o nie i po prostu uszkodzić sobie oko. Poza tym przy skompresowanej budowie ciała trzeba też zadbać o odpowiednią dietę, która będzie dietą tonącą i zawierającą duże ilości błonnika. Uważam, że to jest ważny temat, dlatego że ostatnio jest wysyp teleskopów, które mają przeróżne problemy z pławnością i na pewno dieta to jest podstawa, od czego trzeba zacząć. Każdy właściciel teleskopa powinien zapewnić mu optymalne warunki. Mam tutaj na myśli odpowiedniej wielkości akwarium, czyli według nawet angielskich zasad to jest 100 litrów na pierwszą rybę i 40 na pozostałą. Zapewnić nadfiltrację lub też bardzo dobrą filtrację, która udźwignie ten ciężar naszych pupili, oraz dobre napowietrzenie. Pamiętajmy też, że teleskopy to są ryby zimnolubne i nie powinno się ich mieszać z egzotycznymi gatunkami ryb. Dziękuję za uwagę. Podzielcie się w komentarzach o tym, jakie macie teleskopy i jakie macie z nimi przygody. Zapraszam Was na kolejny odcinek.